whanake, tu mai te toki, hauie. Ko te waitohu i te pepa e whakamana i a Maria te Aukaha Huata, hei kai kaunihera te mahi nui o te rānei. E hari ko ana, e rongo ana i te tau i te rangi Māori, waihoki i te rite ki te mahi i ngā mahi, kei konei taku whānau, hei pautuara mōku. Ka tai mai te whānau o Maria ki te tautoko i te karanga o te rā. Let us work together, dream together and plan together so the well-being of our environment is paramount to ensure our future generations are socially, economically and culturally sound. Kua tai te wā, kia kuhu ki roti te whare o te kaunihira, kia tai e tātou katoa te tō mai ki roto, ki te whakatinana i ngā wawata nui ia o te iwi. Tino hari kua hau, ko riro i taku māhene, tēnei tūranga hoe no, he a wanga no ōku, kua i puta ki mui iaia ngā tairo a kupe, nā reira hoe no, he wahine kaha ia, ka iaia ngona ake whakaaro. Ka tai mai hoki te māma o Maria, he uri no Waikato, Ngāti Maniapoto, Ngāti Porou, Ngāti Whakauwe, Macie, ki te whakamānoa i te oati o tanata māhine ki te kaunihera. Kei konei tana whānau katoa, ko nā mea kāri te noho ki Kirikiriroa Māori, kei te ngaro, ko wana taina wera, hoi anō, tukuna mai ngā whiti āhua, e mihi ana ki tō rāwa tuakana, ko whiwhinei iaia tēnei tūranga. Nā rere, kei konei tana whānau whānui, hei tautoko iaia. Kāre he tangata i tuatu i taku māma, koe ia taku mutunga me taku timatanga o ngā mea katoa, ko taku huaranga tira, wāku tamariki, ngōku kōka, ngōku matua keke, ngōku kaumātua, o tira te hāpuri whānui, nā rātou te ki, nā rātou i whakamana ai i taku tū i roto i tēnei kaunihira. E warurau mā ono ngā kaipōti o Kirikiriroa, ko tukuna i o rātou pōti kia Maria te Aukaha Huata. I nānei kua whai wāhi e ia ki te tūranga Māori Māori mo te kaunihera o Kirikiriroa. Waihoki ko te tutuki i taku ki, ko te whakaora i te wai Māori, te whāngai i te kai, ki te Maria, waihoki ki te kimi i te āhuru mō wai mo te tangata. Ka mutu ko te tūmanako nui ka waiata ngā tahi te kaunihera o Kirikiriroa, ma te paenga atu o ngā uri katoa o te taone nui o Waikato. Macie Kuki, Aukaha. Ko te reo, te take.